bawa kang recomending ang sakaning bawa yung ringta company ang ming na ang madya pa yung ringta ani ay meru chalong wan ke chala chime ang tek likely yokam likely da awon herik chin ta dia ne chang comment un matong un kam na likely da ani ka ang champu he ke jitang khilme gang tek yokam na command me rasa red kang woi ma ang kung kai kau rong yong tia na pai prada rasa na anika ang chamlen he ka jetang khi min kalong wan ang tek yokam na mida ani ang chamlen he ka jetang khi me ni me tiong che pdia ni me tek nam odara po nam ru rai rapo ai mru che wi ka tiong pdia ai mru che me komat ka to chang rasniti mila na kalong wan ka na ka long wan tiong che ang tek kam naw hami karonda mru tai pai ke chamlang chang rasniti na ai me to chang support di cha BNP pe aom lik pe nyong me wena cha koman me BNP wa ong nyong ra ka awon he ka jara chang aom lik te woi mi wa ne mi han komat ka BNP ke woi mi wa ne me dugan ka mane duan ka le ai mru chi me telop ka tenang mang tenang neo ra ka ang hai tu sinta mang lek tu sinta mang lek ka ang man ya ka ang ke ka tong me da tiong cha asale muru tu be chamlang raik bot muru tu be da chamlang chang mang un matong un chamlang chang ai tong je ma ka ai tu lang tenang me te chang sapun na tu chang besna ang like lu da ai muru je da niong ra ka tuk de tak sumu pemi ang ka tok me ai muru cha muru kwarwa murun maran kumilang ke wa niong na da muru che chang bot un matong un muru ong na ong te pesa pun te pesa pun niong morta ai muru je ke niong na de ka chang la tenang wan yan koman ani gang khi me nilgiri ka ang tampua ni na nilgiri he koman wang mang ka koman me ma tiama ka na ka ang ka tok ka ang tek mila tung mani te ni te ang da mane chamlen reng rasa ka chamlen na mruhan tiong ai che mru de tek me matong me ang ka lup khak na ang chamlen na nyong unang cham khi nyong ra ka ai mru chlong wan ka tek de ma pa seroi dai tek takla hai na zapa ai mru cha memi ang ka like lu me ai ve te chang siar ka mane nyong ai te bujai ka ai me lag ya ka koteng i te bujai ka ai da toy won chang reng ta rasniti bolok lu ra me ai mru che de te chang mane tong ba awan kar ta to yu mi reng ta ang ka tong me koman mumam de nyong obostha ne seroi bet ba lu ra yong tek je po ai mru ja pi tuk cha tuk dara ka nyong pho me ang like le da hu mang tek kam naw che de nas pa ani ke ni ke di stong tek kam hot to ai me long tang ma tang sang cha me bak me ai me ko teng ai me tu buzai ka atong like le da ba kang om rom ang chu ke ni yak